faly miarabanao zegny za aveo zegny izy koa tianao zegny itohizany ny fazahoanao ny contenu en ligne karaha zao ty zegny tsara zegny ny fagnanaovanao abonné aveo activer notification anao zegny izy tantsika teo igny zegny tamin'ny titre teo igny hoe karakory zegny atao ny tegna personnel zegny mba pisy fivoaragna amin'ny fiaignantegna manokana zegny ke izy ka vogninao zegny anao andevantsika zegny ifagnotiniagna zay zegny safy na za zegny tamin'ny taloha karakory ma zegny taloha tamin'ny 2020 nandeha tagny zegny tamin'ny 2020 nandeha tagny zegny sy tamin'ny 2020 nandeha taty 2020 nandeha tagny zegny za mba tsy nahiraty zegny ary raha ty zegny agnisan'ny fahazaragna olo tafita fahazaragna ny millionnaire fahazaragna ny milliardaire zegny donc zegny izy koa to hiditra agnatin'ny fahazaragna zay zegny anao tsara nitandrignesanao vidéo ty niany zegny aveo zegny izy ka mba ty azadigna fa ny mahatonga olo araiky millionnaire na hoe milliardaire zegny manomboko avy agnatin'ny fahazaragna ary zay zegny mahatonga za zao ty magnano vidéo magnazava raha zegny aminao zao ty fotony anao zao ty zegny mba possible zegny anao zao ty zegny mba possible raha ohatra ka miditra agnatin'ny fahazaragna malô donc zegny tsy alaviantsika koragna aloha zegny rezaviantsika ino zegny i raha zay zegny i raha zay zegny fahazaragna manoratra zegny fahazaragna manoratra raha ilaigna zegny amin'ny raha ilaigna zegny misy karazany maromaro zegny misy hoe amin'ny anglais zegny I want, I need, I deserve. Misy atao hoe necessity, misy ny utility. Mbala karazagna raha ilaigna aby zegny jiaby dimy igny zegny ke agnatin'izy dimy igny zegny zegny tsara amizay zegny ny fanagnana journal zegny journal ino ma le journal zegny le journal zegny mitovy amin'ny tsika niantra tabadika dimy taregny zegny misy na hoe journal de la société misy hoe fin d'exercice journal fin d'exercice fa izy eto ndraiky zegny tsara ny anagnantsika journal personnel zegny ino ma journal personnel eto zegny ny fanoratanao zegny hoe ino raha midriky ndraiky miboaka amin'ny fiaignanao na koa hoe ino zegny raha tianao aveo ino zegny ny raha efa azonao zegny ino ny raha tianao ndraiky ino ny raha efa azonao agnatin'ny raha tiagna teo igny volaniko misy dimy karazana izy teo igny voalohany volaniko hoe warawan ino ma ny warawan ino zegny raha ilaiko ino raha ilaiko de soratagna zegny reto aby zegny raha ilaiko supposons boka amin'andra niany zao ty zegny hoe ino zegny raha ilainao amin'andra niany zao ty zegny atsika eto zegny tsy magnotany hoe aiza tany tokony azoanao izy ohatrino vola tokony azoanao izy mbala tsy agny zegny koragnantsika eto fa hoe ino raha ilaiko niany i niany zegny raha ilaiko niany zao ty amin'ny tontolo andra niany zao ty nanomboka anao niala avy ambony fandriagna izy iska anao andeha hoana ambony fandriagna amin'arivo hoe raha ilaiko. That's what I want. And the next one is I'm sorry for I don't know because of that like that I've in English so that's my habit we fazarga zo le faroe volanko what I need ino koa zegny le raha ilaiko koa zegny what I need ilainao izy fa mety mbala tsy zo de zo zegny mety mbala tsy zo de zo zegny le ilanao izy fa izy ndraiky ilainao. And the next one is what I deserve hoe ino zegny raha mendriko ho anahy ino zegny raha mendriko zaha mendriky zaha zegny niany zegny avy amizay zegny misy ny utility hoe utilité zegny utile izy ilaigna izy mety ilaigna izy fa mety soa ampiasaigna fa mety akajigna fa ampiasaigna fotoana ilagna izy zegny ary misy amizay zegny nécessité nécessaire zegny
necessité zegny nécessaire, ilaigna koa zegny. Misy 5 karazany izy nazavaiko teo igny. Fa ny tegna mampalaky ampidirintsika manifestation zegny izy. Resaka manifestation zegny fanehoagna ny raha raiky ilainao zegny. Hoe ity zegny raha ilaiko. Amin'izy 5 teo igny zegny. Misy ny what I want, what I need, what I deserve, utility and necessity. Misy 5 karazany izy teo igny. Toko zegny mandray antsotra ka zegny anao zao ty amin'ny raha jiaby nazavaiko teo igny. Agnatin'ny igny aminjegny zegny, agnatin'ny raha 5 igny aminjegny zegny, mampalaky ny manifestation zegny araiky fo aminjegny focus. Amin'ny raha jiaby vitanao liste amin'ny andraniany igny zegny focusnao aminjegny zegny araiky fo. Araiky amin'ny raha jiaby igny fo zegny. Ça fait the universe principle, when energy flows, result sows. Azonao raha zavaiko zegny raha ohatra ka énergie-nao zegny mandeha amin'ny tana araiky karaha igny fo dia posaka ho azy zegny ny résultat zegny. Zay zegny antony lantsika ilay concentration zegny. Ça fait zay zegny principe. Zay le principe. Raha ohatra ka anao zegny fantoko amin'ny raha araiky, automatique zegny résultat miboaka. Ka agnatin'izy 5 igny zegny ilaigna zegny ny fanoratanao hoe ino raha ilaiko niany, de ny payer attention. Ke agnatin'ny fahazarigny olo millionnaire, milliardaire, olo jiaby tafita io zegny ireo manigny fahazaragna zay zegny agnatin'ny 24 heures zegny. Manigny 24 heures zay, agnatin'ny 24 heures zay zegny managna fahazaragna zare mi-pay attention, hoe misy concentré amin'ny zavatra ilaigna zegny. Ino ma natonga za zegny nagnano vidéo ty? Nataoko zegny vidéo ty mba ho fagnampiagna antsika zegny mba mila fivoaragna zegny. Ça fait i raha zegny zao ty zegny mazava ho azy fa hoe mora mitsabo raha zegny. Mora manoratra hoe ino raha ilaiko. Mandiniky tsara anao. Ndraiky somary sarotra hely. Mandiniky anao mandany lera hoe ino ma raha tegna ilaiko niany. Ino raha ilaiko ara-pagnahy. Ino raha ilaiko spirituel. Fagnaboka zegny. Ino raha ilaiko ara-pagnahy. Ino raha ilaiko ara-moraly. Ino raha ilaiko agnatsarako émotionna agnatin'ny andra raiky zegny. Dia miconcentré amin'ny araiky amin'igny zegny anao avy eo. Ny sarotra aminazy volako lay mandiniky izy. Ça fait naza zao ty zegny agnotananao hoe ino zegny raha ilainao zao ty. Ya. Anao. Mety zegny anao zao ty mbala mandiniky hoe ino rô raha ilaiko e. Ino rô raha ilaiko. Fagnontaniana ka magnaraka koa zegny. Ino zegny ny raha tegna ilainao izy zao ty zegny. Alao zegny malo vola. Alagna malo vola. Ça fait matetika antsika zao ty mampetraka fagnontaniana hoe ino ma raha tegna ilainao fa tonga dia vola zegny. Araka ny raha fovolaniko zegny. Vola résultat. Vola résultat na diniky behavior na hoe comportement, avy eo action, avy eo teraka vola zegny. Aloka antsika angala résultat zegny za magnontany ino amin'izay zegny raha tegna ilainao am'izao ty zegny. Araiky fo. Mbola amin'ny commentaire ambany ao zegny hoe ino raha tegna ilainao am'izao ty. Mbola amin'ny commentaire ambany ao zegny hoe ino raha tegna ilainao am'izao ty. Ça fait ny raha raiky tegna ilainao zegny ilaigna ny fivolagnanao izy. Ilaigna ny fandinianao izy ary ilaigna koa zegny ny fitsaboananao izy. Dia automatique zegny izy ho azonao. Zay zegny ny fahazaragna ndraiky ny raha efa nitsaboko zegny nandritra ny taono 2020 à 2023 zegny. Ary tegna tsapako zegny fa hoe nahitako fivoaragna be zegny izy. Tegna be. Ça fait za zao ty zegny za avy nitsaiko hoe ity zegny raha avy nitsaboko tamin'ny 2020 dia za zegny mizaha liste hoe tamin'ny mars 2020 zegny. Ça fait mipodinagna ariarely zegny za nitsaiky hoe ino zegny raha nitsaboko tamin'ny fotoana igny. Dia nitsaiky avoko zegny izy dia hitako. Dia zay zegny mahatonga za amin'ny andraniany zao ty koa zegny
mandiniky koa hoe karakory agnatsarako le action azoako izy malakilaky zegny aboakanao le journalinaka avy eo zegny safy ninaka zegny ataoko sous forme créativité hely zegny sous forme carnet hely zegny ary ataoko fa anao zo tokoa zegny afaka mamorogno zay zegny raha ohatra ka mila fivoaragna zegny anao amin'ny fiaignanao mangala journal zegny anao de manoratra ny raha ilainao na tagnaty vidéo izy ty zegny nisy raha nilainao zegny ilaigna zegny ny fanoratanao izy zegny donc zegny ambesa somary afodiko hely zegny i vidéo ty tsy tapako izy fa afodiko fo de aboakanao amizegny hoe andelaiko izy de aboakanao amizegny zegny hoe ity lay nitsaboky lefa vitako zegny jusqu'à amizao zegny safy atokisiko tsara fa raha itsabo ikahy de journal zegny anao ataoko fa iova zegny fiaignanao agnatin'ny 5 taona 10 taona zegny fa ny raha ilaigna aminao zegny ny attention concentration amin'ny raha raiky tegna ilainao avy eo patience zegny izy zegny nazavaiko teo igny when the energy flows result shows kila tany mboany énergie-nao amin'ny raha dininao amin'ny raha tsaboinao zegny automatique miboaka zegny ny résultat zegny amesa zegny andelaiko zegny carnet zegny agnanaovanao modèle zegny amoronanao tsaratsara an'lay fanamboarako ty koa zegny safy atsika zegny mila lay tsaratsara zegny ambesa araky aboakanao zegny lay carnet zegny ok fato zaka ya ataoko fa hitanao zao ty zegny hoe mars 2020 Sunday mars zegny io zegny karazagna lay nifroniko zegny nataoko eto lera ty zegny time zegny nataoko hoe mahitanao ty zegny time lera igny zegny lera manomboka 5 heures du matin de igny zegny lera ty zegny plan zegny ty zegny goals zegny nataoko nenina goals hoe ino zegny tanjogna niany ty izy zao eto hoe ty zao za mbala tamin'ny université izy hoe scholarships izy nisoratako io hoe de am goals ty amizay zegny izy ty zao nataoko hoe go working read mamaky book zegny meditate magnano méditation zegny avy eo go back working miasa ndraiky koa zegny save money sitanao za teto KO za save money zegny donc zegny fazaragna tsara koa zegny nikajohola zegny avy eo mampiasa izy amizay zegny tsy raha hoe kajigna fo fampiasaigna zegny safy izy kakajinao fo mitady laligny boagna fo zegny take a rest magnano repos kely zegny tsy atao lava kely fo izy zao hoe work smart igny zegny le nataoko avy eo zegny ty natao hoe income ndraiky expense ino man income zegny vola midriky expense zegny dépense zegny de zegny nanaovako izy de izy amizay zegny somary faratsaratsy ty fa elaela igny zegny izy ohatra zao ty tamin'ny first day 5th March 2020 ty zegny tamin'ny 2020 igny zegny izy io de iregny zegny le plan ty zegny le plan ohatra hoe morning routine go to work pay check to bill go to work to send email work smart work fast networking work again tanao igny zegny nagnanaovako ninina ndraiky zisaky izy vita zegny ohatra zao ty Monday 20th March 2020 30 mars 2020 zegny ty ohatra hoe financial ohatra hoe 10 heures zegny 10 heures à 11 heures zegny financial education tanao zao goals naka hoe time manager money manager self control organized leader izy zegny
Ireny zegny karazagna azonao atao modely agnatsaragnao ny anao bebe kokoa zegny. Ça fait izy volagniko teo hoe atsika eto zegny atsika mitady meilleure version tsika zegny. Amin'ny fandinihagna ino zegny leçon tokony azo alaigna tamin'ny raha fa vita ary ino koa zegny ny azontsika agnatsaragna izy amin'ny tsaratsara zegny. Zay zegny ataonao zegny ampivoatra ny fiaignanao manokana zegny, fiaignanao manokana personnel zegny izy io. Ça fait izy volagniko teo igny araka ny vidéo lefa nalefako igny za zao tsy nahay hoe en ligne karaha zao ty zegny nampidi bola tamin'ny telo taona fa lasa zay fa amizao ty zegny fa nampidi bola agnatin'ny réseaux sociaux zegny za hitanao zao ty de tamin'ny fotoana zegny tsy haiko feky atao karakory izy fa rehefa nandeha zegny le fazaragna andavanandra le fazaragna napetraka andavanandra morning routine igny zegny nagnaraka le morning routine igny finindra zegny ny routine'olo succès zegny de commence niova zegny fiainana ary zay zegny agnitaniko anao zao ty anao afaka volagno izy ka anao zao ty tout millionnaire anao zao ty afaka ho millionnaire izy ka anao zao ty tout milliardaire anao zao ty afaka ho millionnaire fa kanefa zegny anao mila mifocus focus donc zegny taperitsika io vidéo toko fa nisy leçon tsara zegny nazonao tamin'ny vidéontsika niany zegny. Donc zegny izy ka mbala mila contenu zegny anao amin'ny magnaraka mbala eto fo zegny za raha ohatra ka miactiver notification anao zegny anao aveo miabonné zegny tsy tara anao fa raha tsy mitsabo zegny anao mety ho tara zegny amin'ny vidéo tsaboko amin'ny magnaraka zegny. Aveo amizay zegny raha ohatra ka mba mila zegny anao amina méditation ampalakilaky ny fifantognanao amin'ny raha raiky ilainao zegny azahoanao izy malakilaky zegny na vola zio na viavy zio tsy haiko kila raha ilainao zegny araka ny leçon nataontsika ino raha raiky tegna ilainao misy zegny lien ambany hoe zegny DJ script zegny izy io zegny amin'ny anglais. Aveo zegny izy misy vidéo malo mandeha izy ka anao mitandregny izy maregny Bob Proctor anao io Wesley mivolagna magnazava raha maro zegny vidéo io tandregnesa zegny izy io jusqu'à farany tapitra ny vidéo io izy ka fa fotoana zegny tokony andraisanao le action zegny mandray action zegny anao mivangana aminazy io. Ça fait za manokana zegny za mampiasa izy io za mitandregny izy io. Ça fait tegna atokisako be zegny le raha azavain'ny Wesley agnatin'izy io raha ampianariny amin'izy io zegny. Ary zay zegny mahatonga za magnentigna anao hoe raha ohatra ka ilainao zegny izy tsara zegny ny fitandregnesanao izy aveo amizay zegny tsara zegny agnampodipodiananao izy zegny. Ça fait izy io zegny ampalakilaky ny fitsaboananao ny raha raiky ary ampalakilaky koa zegny azahoanao ny raha raiky tianao. Ça fait taminaka manokana ny raha tegna navariagna za zegny ny volagnin'ny Wesley zegny tagnatin'izy tô aloha mpitandresako anao zao ty zegny hoe izy ty zegny ataoko tandregny tsara zegny anao de tapitry fa izy zegny atsika. Wesley Virgin, I work 5 minutes a day, and I make $80,000 per week. Which means this, that my belief structure, because see, what my brother wanted is to believe like me. He had to believe that he can do it. He had to believe that he can leave his job and make outstanding income. He had to believe he can leave his job just like you. You got to believe that you can leave your current situation and transition into a new situation and win. And I said, you don't understand because I think differently than you. Okay? Tapitra. Izy ka mbala mila anao magnaraha zegny anao amin'ny contenu magnaraka zegny. Bye bye. Mbala zegny fognontanignanao ndraiky commentaire anao ambany hoe zegny lien ambany io zegny. Next time again.